Toupa'n hun hoihtak hon musak a. Zan nitak toh simin a nitak nihna zang tou thei i hi nawn man a, hon pipa i biakpa Pathian tungah kipahthu genin thupina i pia uh ahi. I lawmte uh, i taksa hatlouhna ziak a pang zou nawnlou pawl bang a om ua, khak kik ngai chih bang, thil chin zong satsa khenkhatte ziak a om tawntung suak zoulou chih bang om hi a poisa. Bangteng hileh a lunggulh a tum taktakte adia kha, huai chiang hinkhua na zangsate adia chu a pan ek mai uh ngai. A didan leh om tuanlou, i kipanpih theih dan leh omlou ahi mai a. Huai banah i camp sungah amau taksap leh a poimoh uh, a zu a sa chih khawng lah va kisupply, va kipiak dan leh omlou ahih ziakin a, a thuak ngap kei uleh hehpihhuai pipi kawm a na pai mai uh ngai chih dan khawng a om a, poi petmah ahi. Bangteng hileh a om laite'n a theihtawp in a pan i la dia, lunggulhna taktak leh ngai ahi, kha pet zen a pan ngai ahi, mittui naptui luang zen a pan ngai. Tuma lam in a hiah camp ka nei uh, Hebron papi camp ka nei ua, mahleh thugen mah ka hi a. Khat bang tuh ka khak kik dek uleh, hong khak kik dah mai unla, glucose hon khai unla, ka lupna di hiah a last line lam a non bawlsak mai di ua. Sileng ka paina di kichian lua ka hih ziakin ka ngai teitei mai di, a chi a, glucose khai kawm a, a tawp tan pang teitei bang a om a. Pathian hehpihna toh tuni chiangin kha nih kha thum bang pai ta. Hebron veng ah papi la pawl bang a nei tou den lai ua, kipahhuai ka sa mahmah mai a. A tum taktakte adia zoh lah omlou hileh i tup kei leh lah i puk theihna di tam a tam maimah chih dan ahi a. Zan lam camp ka neihna khat uh hiai mun a leh zu ngen ngen mai uh, non piak kei uleh ka pai mai uh ngai di chih khawng ahi a. Paisak mai ua, ka chi suk mai a ken. A ziak kha a camp a zu hawm dan omlou. A ziak amau va pawt din va hih din a lawm hoihtak a kizong mahmahte thungaihkhiakna bang subuai mai uh ziak a, i khamangthang ding ngai mah hang, it mah hang hilele, a lunggulh zaw dang tamte pite subuai thei uh ziakin, i khamai ua ka chih pawl bang uleh a om zel a, huchibang ahi. I dinmun kibang lou hileh, zu leh khamtheih khawng a na kibual khasate ni khat ni nih non ngawl uleh leh haksat di theihsa, a withdrawal symptom chih khawng, a haksat di ei bangin chun kitheihpih zoulou leh sim mai zen a dawn khalou mai chia. Leh haksa leh leh hotdamna na lunggulh uleh chu na pan mai uh ngai. Ana hih kha ta na hih chiang ua, huaiziak a khelhna man kha piak teitei mai ngai. I sa a leh na thuak uh ngai chih khat om ahih ziakin nong pang hamham di uh Toupa minin ka hon ngen a. Tuni takin, tusun a i gente sunzom kawm in a, mihing a dia i poimoh penpen uh bangmah dang om mahmah lou Pathian ahi chih hi Solomon life, a hinkhua kipan i en dia a tawp lam ah, i gawtmun i chihte, ahihkeileh vangam i chihte na om taktak koi pen telhuai na sa zaw chih toh i khup man leh i khup suk dia. I theihlouh kal in i hun hi hong ging pahpah dan khat in a hong om a. I Pathian in a ka kisakkholhna tunglam pek ah poimoh a sak zaw kon gen khaksak leh hun khop om ahih ziakin, huai dan din i pai dia. I gen khak louhte ni nih lam bang nei lai ziakin huaite ah tel kha sak thou di i chi dia. Zing chiang zing Toupa'n damna hon piak leh i kikhopna masa a khelhna toh kisai in a i sut lut dia. Zing chiang nitak hiai bang hun, tu bang hun ah khelhna akipan a hotdam a i om theihna dia Pathian in hotdamna bang hon chi bawlsak a hiam chihte gen in, zing nitak khong chiang a tuh i thugente na na zak uh tungtawn a thupukna bawl thei om leh maitam sapna leh bawl sawm i hi a. Huai dia awlawl a hon paipih mah ka hi. I gensa bang in a, i pawt chiang a buaizenna a om kei a leh, Sih leh man khawng haksatna veng leh pam a om kei leh Kiginni zan ken hong sunzom lai di, Pathianni zing, Pathianni zan. Huai lam ah leh Christian life toh kisai gen sawm di ziakin, hiai tampi i gen man kei leh leh, huai lam ah dia seat bawl dek i. Bible i tawi vek di ziakin a, Ecclesiastes hon phen di ua. Ecclesiastes. BI tua kei hon kapkhiak dek pen a sinsakpa a chi dia. Sinsakpa i top mai ve. Ecclesiastes. Solomon ahi a, khangsawnte adia Pathian mah poimoh ahihdan hon sinsak nai ziakin sinsakpa kichi top mai ahi Solomon ahi. Ecclesiastes bung 1 bung 2. Tuzan in chu Bible study hon neihpih dek ka hi. Hiai thu kha, ka gen khakna leh om zeuhzeuh a, poimoh leh ka sa lou mahmah tulai hinkhua ah, kei hinna ka thillet dan, thil a value, manpha mantam ka sakte leh ka et dan hon khektu ahi a. Huaiziakin, a siangin gen leng innkuan haksa pi a kipan a na kikhangkhia. Laizil ding, a tawp chiang a business bawl di. Nu leh pa bang leh damsung tomchik ah inn hoih lou hoih khat a tenpih sam di chih kha kei leh ka tuailai lungsim ana hi. Business bang a ka pat di chih pen chu ka thei het kei na a. Nei leh lu kei leng leh, nu leh pa a duh uh desak di, inn hoih lou hoih a tengsak di, building inn sung khat bek a chih kha ka tuailai lungput ana hi. Hilele, hiai Ecclesiastes laibu khawng hoihtak a ka sim leh ka thillet dan tengteng hon khek lamdang a. Huchiin a Bible zilna ah Toupan ana sem din hon sam a, huai a ka thillet dan hon khengtu ahih ziakin, nou leh hi mahmah di ahi. Kei Toupan hon khoih dan teng a nou leh hon khoih di hi tuh ka chi zenzen kei a, hon khoih dan a tuam chiat a. Hilele, i theihlouh pi thu toh hon khoih chih om ngeilou ahih ziakin, Solomon life a kipan in a, tuzan in a sinkhawm leng ut ka hi chih thu ka hon gen a. Hiai leh kon kapkhe dia. Ecclesiastes bung 1 leh bung 2 ahi a. I et masak di pen kha Pathian tellou a leitung bangmah lou ahihna Solomon in hon gen a, bangteng bangmah lou ahi. Chi mai dan e ve. Bangteng bangmah lou, sappau a na et uleh vanity, vanity, vanity. Inn leh lou leh na lam in chin i leh a tawpna muh tuh, oh, inn hoih lou in, lou hoih in leh lungkimna pe teuh kei. Zu leh sa leh khamtheih a na kibual in chin, oh, hiaite'n leh kipahna nopsakna hon piak sung tomchik hi e. A manphatna di bangmah om tuan kei e. Numei pasal kal ah sex toh kisai a leh na kibual in chin, a tawpna muh khek chu, oh, hiaite'n leh lungnopna hon na pe kei e. Huaiziakin leitung bangmah lou, bangmah lou ana hi, Pathian a tel kei leh. Mihing hinkhua Pathian a tel kei leh, leitung kichi a nopsakna di omlou himhim ahi chih Solomon in amah experience a kipan a ana gen ahi. Kei bangin hon share dek hi leng, zu leh khamtheih khawng toh kisai a bangmah tan nopsakna hon pe lou ahi chih hon gen dek leng, ken khoih kha lou ka hih chiang a, kon share di leh omlou, nou leh hon gingta lou di. Sex toh kisai a numei pasal thangtat tak a na kibual a nopsakna mai chi dek leng, huai dan life ah Pathian hehpihna toh zang kha lou ka hih ziak a kon share di om tuan lou. Inn leh lou hoih hausakna tengteng in leh bangmah nopsakna hon pe tuan lou e chi dek leng, na hausa ngei tuan lou ka hih chiang a, kei apan kon share theih di om tuan lou. Hilele thil tengteng a life a phut khak louh neilou pa, experience louh neilou pa Solomon in hiai Laisiangthou apan in a, khangsawnte na pil mahmah un, kei sinsakpa in hon zang un. Na teacher un hon zang unla, ka thugente hon gingta mai un aw, chia tuzan a ei lawi hon sinsak dek ahi chih hi ngaihtuahna nei leng uthuai ka sa ahi. Ecclesiastes laibu kha Solomon gelh ahi a, kumpipa David tapa pa ahi. Leitung a mipil penpen, amah tuk a mipil om nawnlou di. Hausa penpen, amah hausak tuk a, huai lai value toh tulai value a bel a kibang nawn kei dia leh, amah bang a mi hausa leh om nawnlou di. Huai mipa laibu gelh ahi. Tulai in a, pil khol kei lechin leh sum hau peuh lechin mi'n na thu la di uh e. Hiai pa chu pil zomah, hau zomah, ahih chiang a thu lak louhna di thu omlou. A thugen a dik kei di chihna thu leh omlou. Huai chiang hiai mipa pil ka sak mahmah Solomon. Ama ut lai bang a nupi nih nau hong kituh uh. Room khat sung a nupi nau nei nawi pe lai tuak giak khawm uh. Zan a khat nu'n a nau a nawi a piak dek leh a ta ana si. Huai a ta si pen hon dom vengveng in chin a lawmnu ang a va sial in a nau a dam lai pen aman la. A khat nu'n leh zan a nawi pe di hong kisak leh a nau hoihtak a hon et leh a si ana hi chih thei. Huaiziak a a hing pen hong kituh uh hi ua. A dam lai pen kei a hi, kei a hi hong kichi tuak uh. Mi tuamtuam in leh a thu hon ngaihtuah uh leh a tawp a Solomon kiang hon pi un chin Solomon in a nei pen a theihkhiakna dia Pathian in pilna a piak hon zang in chin. Huchia a hing lai pen kituhna hi uh leh tumtan vet leh ve chin namsau hon dok khia in. Ka tumtan dia kim in kihawm un chia sat tan dia kisak leh. Hiai a a neitu nu pen in a sih hial sang in amah tang zaw mai e, amah pia un. Hon chih khiak leh Solomon in tun a neitu a chiang, a pekhetu ahi, a nei. Huai pia un. A chi a, i Laisiangthou a leh chiang mahmah, pia un, piak in na om di uh chih khawng. Solomon in a pilna zang in a, a nau neitu hon zong khia chih khawng. Laisiangthou a leh a pilna tampi tak muh di om a, huaiziak in a, hiai mipa hi, kei hinna, den a kon gen bang in, thil manpha ka sakte khawng, manpha pen ahihlouh dan hon muchiansak. Ahihziakin thupi ka sak mahmah. Tuzan hiai pa pan i sinkhawm dia, i hinna, i hinkhua paisa khawng leh i en dia, kei a dia poimoh penpen chu Pathian mah hi ve. Chih kha tuzan a i phawk di, i zon penpen uh Pathian ahihziakin huai Pathian manphat dan theilou pi a. Hotdamna thu gen suk pah zulzul leh leh. Sangthou sam leh leh theihna a bukim louh chia kip lou ahi. Ka chih ziakin, hiai thu hon pan dek ka hi. Ecclesiastes bung 1-na tang 1, tang 2, tang 3 kon gelh kei a, tang 4 apan kon koih a. Leh tang 1, tang 2, tang 3 ken kon sim khiak thou di om. Kei hon Laisiangthou tawi dek leh hiai kon kap khiak dek pen BI ahi a, tua i tawi pen uh toh a gelh dan chiah a kibang chiah kei a. Leh hiai BI dan pen a i kap khiak chiang in a explanation piak tuak, piak thakthak lou a chiang pawl om ziakin hiai pen tutung in kon zang di. Ei Paite kampau te'n a Bible bang leh a translation a li khawng bang kinei ta, hoih lou mahmah hi mai. Huaiziak a kou thugen mite a di khawng bang a, khat a chiang lou, khat a i letna chiang zaw chih khawng. Hoih pen mai a, khenkhat te'n huai zahzah neih ngai a khawng a chia. Sapte khawng bang chu 20, 30 nei mai zen uh ahi a. Ei lawi bang hausa zou lai hi leh, tampi tak neih tuak. Huai a i theihsiam zawng, a translation a dik zaw chih bang leh na om thamtham ahih ziakin, hiai kon zang dek ahi. A bul patna i nim leh bangmah lou chi'n pan hi ve aw. Bangmah lou ahi. Laibu gelh himhim kei bang in leh laibu i tam chu ka gelh et kei na, thesis bang leh nih vei ka na gelh kha. BTh ka graduate din hon gelhsak ua, MTh hon gelhsak nawn ua. Huchilou laibu dang tua ei pau a Bible zilte'n thugen di dan chih toh kisai, ken leh laibu neu neu ka gelh a, huai kha ei pau a Bible zil, GBC a ei pau a Bible zilte'n subject khat in a tawi ua. A laibu kichi himhim i gelh chiang a kha, a bul patna introduction i chih khawng, pulakna i chih khawng. Ahihkeileh chapter bang i neih leh chapter 1, 2, 3 chih khawng, a tawp lam a, a thukhupna conclusion. Chia laibu paidan zia himhim ei ve. Hileh Solomon in a laibu gelh in chin, Ecclesiastes laibu gelh in chin, a conclusion a pan daih. A khupna. Bangmah lou hi mai. Huaiziakin ka life ka en kik a bangmah a zatna di omlou ahi, Pathian ka na neih khak louh ziakin. Pathian a masa ka na koih khak louh ziakin. Bangmah lou ahi. Chi'n pan in kon sim suk di, tang 1, tang 2, tang 3 a kon kap khe kei, leh kon sim thou dek ahi. Sinsakpa, David tapa, David tapa, Jerusalem kumpipa thugente hiaite ahi. Bangmah lou, bangmah lou, bangteng bangmah lou hi vek, sinsakpa'n chi hi. Mihing in a sepgimna khempeuh apan van ni nuai a a sepgimna apan bang loh tak hiam? En a hiai a pan in chin, sinsakpa, kei David tapa Solomon, Jerusalem kumpipa, ka thugente hiaite ahi, ana ngaihkhiaksak un. Khatna, tang 2 a pan in chin, bangmah lou, bangmah lou, bangteng bangmah lou hi vek. A life a, den a kon chih bang a, experience lou neilou in chin a tawp a, bangmah zatna di om mahmah kei, Pathian tel lou a zaw. Bangmah lou, bangmah lou, bangmah lou. Del lam chiang a i sin suk di bang a tuh. Ka thugen tengteng hon gintaksak mai un la, hong kipan se dah mai un. Pathian lou toh zaw hong kipan se dah mai un. Na metna di omlou ahi, na kipahna di omlou ahi, chih khong thukhak tel hi ua hiai pan. Huaiziak a thupi sa lou mahmah ka hi. Pilhuai ahi, kon chi dia. Sorry. Tang 3 ah, mihing in a sepgimna khempeuh apan van ni nuai a sepgimna apan bang loh tak hiam? Mihingte'n kha kikhual a sem a sem petmah, lu leh ta theilou zen a, guhtui kang zen a pang. Hileh bang a loh tak tak? A loh tak luat omlou ahi chi mai ve man. Etsakna di singtang khoi om lai lou kibawl. Sep chih tak a kisem hi mai. A hatte'n kum khat kham khong hon khou khia un chin, a kum nawn a sep ngai nawnlou chih om tuan lou. Huaiziak a tangtawn daih di i sep khiak theih omlou ahih ziakin bangmah a phattuam omlou ahi, hon chi suk a. Tang 4 a i chian gen suk hi ua, tang 4 a kon kap khe ta. Tang 4 ah, mihing khang tampi hong om a, khang tampi bei a, ahi ang a leitung a ngeingei a om den hi. A nak dik dan, amah kha ana kisa thei thou dan e ve Solomon. Amah ma leh a pa David bang kumpi dang bang leh na om un chin hileh, amah kumpi hong tut tak a kha kum 40 vengveng kumpi a tu ahih chiang a sak leh hong kisa thei hi di. Lel leh hong kiliansak hi di. A ngaihtuahna khong a kumpi a tu den dia hong kingaihtuah hileh, a tawp lam ah a ngaihtuahna hon paisau sak leh maw. Mihing khang tampi hong om a, khang tampi leh bei a, kei leh ni khat ni chiang ka khang hong bei dia, hiai kumpi tutphah tu nawn hetlou di. Hileh a leitung chu om om lai di. Hileh a luahtu a generation pen kikhek ahi. Huaiziak a ken leh leitung luah den lou di ka hih ziak, kei hong kikhek ni om di, chi ana gen e. Huai bangbang in a, Lamka ka theih gige, 80 leh chih lak in Ebenezer ah, class 7 lak khong sim in kei leh ka om a. Hello, 80 leh chih lak in a Bungmual ah Harmon ah ka kai a. 92 chih kim lak khong in Ebenezer ah class 7 lak khong sim in kei leh ka om a. Lamka kha tuni chiang a a mual a guamte kilamdang nailou. Hileh a kilamdang ka theih chu huai lai a generation masate ka muh khak tawm a tawm ta uh. Ka gen nop a leitang a mual a guamte chu a om den dia. Hileleh a luahtu a generation kikhek khek ahi, luah den lou i mim di nai uh. Teng den lou di nai uh. Huaiziak a hun tomchik na neih sung un Pathian na nei un. Ken huai na ngaihsak kha pah lou nga poi lua ahi chih kha sinsakpa Solomon in a hon hilh ahi a. Tang 2, tang 5na en suk leng. Na huchih kei uleh thil tengteng in maw a kipatna bul zuan kik ahi. La phuaktu'n a phuak a, thelnah tualkia in zong a phung zuan. Thelnah tualkiate'n zong a phung zuan. Mihing bang leh a kipatna bul mah Pathian kiang mah a tanchin tun teitei di ahih ziakin. Hiai apan sinlai na la un chin chin, tang 5na i chian gen e ve. Ni hong suak a, ni hong tum a, kintak a a suahna lam tung kik pah ahi. Zingkal chiang ni hong suak chiang, hong suak tou hi'n chin, tua chu tum ta. Hileh bang ziak a tum ahia chih leh, zing chiang hong suah nawnna di mun manoh hi lel ahi. Nisa in a kipatna bul a manoh a, huai mun a hong kipat nawn bangin, na kipatna mun khatvei tung kik teitei di na hih ziakin, bangchi zawng a tun kik na ut? Tanchin pha toh, tanchin sia toh, Pathian na mai toh ut hia? Chih kha Solomon in pil a pil huai thil tengteng in a kipatna bul zuan uh ahi. Nang leh na kipatna Pathian kiang mah tung kik thouthou di na hi. Lampial chih om theilou ahi, a chi a. Huan a tang 6na en suk nawn leng, tang 6na i chian chi nawn i vo. Simlam manoh in huih nung a, mal lam tung hi. Huih a kual in nung nung a, a lampi ngei tawn in nung hi. Huihte na tawm in leh a lampi mah tawn a paipai uh ahi. En huih khawng a ut dandan a nung zelzul i sak leh teuh lou. Singtang khawng a i tel lai a, i pu i pate khangluite bang leh na hai teuh lou e. Inn bang a bawl di chiang ua kha, a kong hiai lam kingasak leh, ahihkeileh a window hiai lam a, a phai tam i chi a hiai lam a kikoih leh, hiai mun vel a tap kikoih leh, a ziak chu hiai mun a tap koih dingin hiai mun a kong i hon leh, huih hong nun chiang a, i mei hon mut din an min theilou di chih khong. Huih lampi thei a inn khong na bawl uh ve i pu i paten. Huai mah bangin mipilten tun a huih in a, a lampi ngei tawn a paipai ahih ziakin network hon posak un chin, phone khong a kihou theihna kinei. Huih a ut dandan a nung zel zu leh network chih bang puak chih om theilou di, mihing in tua dan a kihou theihna kinei lou di. Huihten a lampi ngei mah zui a a pai bang un mihingte leh i kipatna Pathian in hon zui saksak in chin, huai lampi ngei mah tawn hi. I kipatna bul mah kitung kik thouthou di. Huaiziakin a dam dingin khatveivei bang dawndawn suk din, kikapkap din, nene suk din, a tawpna si din muan mang mai hileh chu tu sun a kon gen bangin Pathian thu gen ngailou la til. Hileh na tanchin, na tawpna, na tutna di Pathian kiang tung thou. I family vai khong a leh na thei di uh khenkhat innkuan, ana kisia mahmah chin i broken tak a na om khenkhatte. Sanggamte khong ahihkeileh innkuanpih tanau lainate khong a ut dandan a hong gamta uh, lawm leh vualte toh che thei dan khat a om uh leh, a sia taktak a tun chiang a, a phungpi mah zuan thouthou. Mi'n a thuhilh lai a limsak lou. Hilele siatna tawp hong tun chiang a, a luang, a domtu di, a somtu di, a innkuan nai kizong thouthou. Huai bangbang a mihing in a kipatna bul Pathian kiang zuan thouthou di ahih ziakin, bangchibang zawng a zuan ut na hiam chih kha Solomon in piluai tak a leitung a thil tungte, huih leh nisate tungtawn a gentehna a hon gen ahi a. Huai ban in a tang sagihna kon sim di a, tang sagihna kon koih kha chiah kei a. Tang sagihna kon sim thou di. Hiai leh nang na ngaihsak di uh. Lui khempeuh tuipi tung kik a, hinapi a tuipi dim tuan ngeilou hi. Luite hong kipatna naklam tung kik zel hi. Evaporation i chih khong. School kai lai khong a i theih. Vua kichi kha tuipi hong kipan in chin, meipi in hon potou in chin, huai hong zu, hong zute luang un chin tuipi mah tung thou. Lui tuite in a kipatna mun mah a tun kik mah bangin mihing in a kipatna mun Pathian kiang pel theilou himhim ahi. Huai mun mah tung thouthou di. A hat mahmah pa, a kiphasak mahmah pa, a genthei mahmah pa, hiai a khutdoh a tung ngiungeu pa leh Prime Minister pa na tawm leh Pathian kiang tung kik thouthou di. Huaiziakin a kiang na tun chiang sikha hoih leh muanhuai, na pu kipahna lut in, a chih theih di khop a Pathian mai tuah thei dia kisak khol mihing a dia pilhuai lou tel di ahi. Huai ban ah, tang giatna, thil teng khempeuh chimtakhuai a, gen sang a chimtakhuai zaw hi. Thil teng khempeuh chimtakhuai a, gen sang a chimtakhuai zaw hi. Mit in et a lungkim chih neilou. Bil in lah a zak a lungkim chih neilou. Nak dik theih dan Solomon pilna mah in chin. A laigelh dan i mim leh philosopher khat leh hi kawmkawm a, a laigelh dan pil pil huai a gelh in chin. En aw, thil teng khempeuh, thil tengteng chimtakhuai hi mai, ka ning a kitel. Ka mah leh gen zoh di nawn kei, ka life, ka hinkhua ka zat dan ka ning. Hiai pa kha kumpi in chin, mi hausa in chin, a tawptawp a, a laigelh khong study ka bawlbawl leh depression leh nei hi dei chi kei. Thil teng gen gen nawn kei, ka chimtak, ka chimtak, ka ning gai vek. A siangin gen leh na life, na hinkhua, zu leh khamtheih leh a dangdang a zang inla, chi thei kisa leh chi leh a tawpna chu na kiningtel ni tung thouthou, Pathian a tel kei leh. Bangmah leh phattuam na sak nawnlouh ni. Bangmah mahmah leh manpha na sak louh ni. Chiamnuih lah hi a gen uh, zu bang hon dawndawnte a tawpna ah, a zu in amau a leh dawn kik chiah, a si gui a zu ning lut chih lou chin, a zu gui a si ning lut. Huang gen e zu gui a. Ka gen nop a, huai hun tan na tun chiah maw, na life enjoy chih om nawn tuanlou himhim di. Huaiziak a Solomon in leh Pathian tel lou a hinkhua nak zat lou mahmah ziak a, thil tengteng ka chim ta, ka ning, ka ning ahi mai. Bang ziak ei tai chih leh, i thu zak bil a i zak tel a lungkimna tun di omlou. Huai zoh chiang a, i mit a i muh ten lah, kipahna hon tun thu lah om mahmah lou, tu khovel diakdiak bang. Na thu zakte khong, i thu zakte khong, thu hoihsa thu sia ngen i zomah. Ka gen kha sek a, mit in et a lungkim chih neilou chih kha ka life a ka na phut khak. Ka gen, gentehna ka gen sek a, huai khengkhe di ka neih nailouh ziakin kon gen thak diam. Ka lawm hoih khat ahi, ka neu apan a ka school kaipih ka lawm khat simtete khat. Delhi a officer khat ahi a tun, a zi toh sepna hoihtak a nei ua. Khatvei GBC a lecturer ka sep lai a, inn lam hong pai in chin, ken chu hong pai lam theilou. Sun khat hon phone hi vaw, kei GBC a ka om lai. Lawm, kei Lamka hong pai kei ve. Tu sun bazar non vakpih man zual dia aw chi. Vak man lou di lawm, hon theisiam aw, kei tuni thugen a ka paipai ziak a ka class lak di ka makeup ngai, period li tak nei. Nitak chiang a inn uah ka hong hoh di ka chih leh, kei zingchiang pai di ka hi, kikhel ta di. A kikhel mawk dia, nitak chiang hong hoh di kei voi ka chih leh, hilou, tu sun a vakna di om. Hon theisiam mai aw, tu sun chu man lou ka hi mai. Hiai lam a leh kisual lauhuai ta. Ka zin zin ziak a ka class ka buaihuai sim. Ka chih leh, hehpihtakin tuni hon vakpih lai mai aw. Zing khong chiang hoihtakin na la tou na di. Gensak a ngai leh leh ken leh kong gen mai di, hong vakpih ve chi. As, ka nang buai, ka man kei e. Ka chih leh, tuni na birthday hilou maw chin chin. E, ahi mah ve. October 13 ka birthday. Ahihleh ka birthday bang hon hisak dek, ken treat dek maw ka chih leh, phone hon leisak dek kei ve chi. Phone hon leisak dek ta, ka man thak hi veng. Hei a di thei thou hilou maw. Tua koi a om, hi pa sin. Dorka Hall kong a ka om chi. Ken bike khat ka neih lai in chin, ana khollou huai a. Tai suk. Tai ung a police station a leh tai tou in Samsung smartphone zuakna lutpih. Huai lai chu phone dang leh omlou, Samsung hi sim mai a hoih pen. Smartphone zuakna lutpih in chin. Na hoih na sak penpen la aw lawm. Ka lawinu toh leh kong kihou sa uh, i lawmpa khatvei phone leisak himhim di ka chih sa uh ahi. Chin kei kisuang la ka hih chiang a man tawm sang ngam a niam ka et leh, a hoih kei lou deuh ngal voi, a hoih deuh khat en ve. Ken leh bangzah man value khong en di kei ta ka chih leh, 20,000 man tan poilou chi. Lungsim khat a sum in hon piak thou leh hoih dia. 20,000 man tan khong huai lai a kha, a Lamka leh omlou e ve. 20,000 man tan om nailou. A sum in hon piak thou leh, 10,000 man khong kilei hen la, 10,000 inn lam a kipo leh, thugen khat gen dal leh, han dal hi pah mai di chi. 10,000 in a po ngeingei leh i zi na hang lou peuhmah di chi, han dal chi dan e ve. Huai kha, khenkhatte'n a gen uleh, han kiang a thugen bang leh, huai a thawn pen han thawn chi dai uh. I mahmah de maw, han kiang a thugen hong kithot leh huai han thawn. I leh mi hon leisak dek ka hih mawk chiang a, a sum in chih dan omlou. Tua warden a sem lel Thanggomang in 14,600 man hiam, a thak ni thum hiam paisa ana lei, ken leh hoihsa, ken tu ka khalou tawm ahih chiang a, 10,000 val man phone tawi lou himhim di chih kha, ka thupukna khat hi'n chin. Mi'n hon leisak ahih zen kei leh. Ahihleh, huchi thouthou leh ka lawmpa leh 14,400 man hiam ia, zan al zek a na lei in chin, huai tu Lamka dia latest Samsung smartphone a. Huaite hoih ka sa ka chih leh, la aw, lak di mai chi. La hi veng aw. La zou in pai. Class lak di lamlam leh ngaihtuah lou phot huai ni tu. Naute khong bangin, koi tapa na phone a chih chia, suse ni te chi. Koi leh khoihsak ulou. A nitak a ka charging dek leh, a mei hong lut lou ta. A power lut lou. Van man tam khatvei nei sunsun hoih lou chitchiat zomah. E, huai thou e maw, a lei lei zou ten chu, a lei chia leh a hoih hoih lei kha chitchiat chun chin, ei a lei lei zou lou ten, i va lei khak sunsun chia leh hoih lou chitchiat hi. Khedap khong bang leh a kithan chia kilei zou lou, a than khit chia lei zou pan. E, huai thou ka sak e nidang a. Nidang a, a lungleng kham di kung fu shoes kithan lai bang. Deih lou mahmah. I leh ka lei zou a maw kithang nawn lou. I leh bun thouthou. A taw bang nal a nal chi aw. Pan dikdek ahih chiang a, bun in khe khong a sik zong a in zetzet bang chu nuam thou ahi. Ahihleh, dawr la kikhak tai chia zingkal a ka va leh dak 8 la ka dawr kihong nailou. Devotion a tel phot, dak 10 leh kim la ka tai suk. Zan a phone kong lei kha, a phone hoih lou hia, a charger hoih lou hia, power lut lou in chin. Huai hong ensak dek ka chih leh, hon test uleh, a charger hoih lou in hon kheksak un. Huchia hoih pah chu hi. Hileh huai ka va muh khiak, mit in et a lungkim chih neilou ahi chih Pathian in hon experience sak khat tuh. Zan a ken ka lei zoh a, inn lam ka pai zoh nung a, kei a sang a, a model sang zaw, 18,400 man ana tung e. Ka ngaihtuahna khat a, tuni ka phone lei ni tuni hi zaw kha leh hoih di a, va chi kei ve mun a. Hon leisak pa la pai khin. Hileh zan a 14,400 man lei ing a, tuni a model sang zaw, 18,400 man, huai ana om man. Hileh huai a ka theihsiam tuh, tuni a hoih ka sak, zing chia thing man ana hi tel ve leitung. Huaiziak a na thil muhte a lungkimna sawm leh, lungkim omlou himhim. Tuni a na lungkim maw, zing chia lungkimna hon pe zou nawn tuan lou. A dang om man zel. Heutupa Reverend Vungminthang in, scooter lei ka sawm chiang a, ana thing man nak chi. Aman leh a than sung a lei man lou nak khem hi di dan. Huai dan deuh a, en aw, mit in et a lungkim chih neilou. Etsakna din gari hoihtak khat lei lechin maw, na lei zoh kha bangzah hiam nung a, a model dang khat suak zel di. Suak zel di mai. I lei zou kei zaw bawn a hia. Lei zou in huai khong a lungkimna zong lechin, a lei zou ten leh, tua zan a a lei pen zing chia a thak khat om zel ahi chia. Lungkimna om kha leh chia. Lei zel, a dang om zel, huaiziak a mit a muh thilte a lungkimna omlou himhim. Bil a zak thilte leh lungkimna hon pe tuan lou. Huaiziak a na lungkimna din a muh ut taktak leh Pathian mu. Na thu zak a lungkimna sawm taktak leh Pathian thu mah za. Huai ahi Solomon in hon sinsak. Huaiziakin a thil gelh dante lechin piluai taktak a gelh in chin. Hei, hiai pan tuh. En ve, kumpi in chin maw, amah hun lai a thil suak thak khat a muh chiang a lungkimna om kha inteh chia lei zou chet de. Leh zing chia dang khat suak thak man zel. Lungkimna i chih ten tom a daih e mai zel. A tawntung a lungkimna taktak chu Pathian ahi ve. Huai Pathian hon nei un, chih hon thukhak hi. Huaiziak a lungkimna taktak kichi Pathian chauh ahi. A ban ah en leh tang kua. Hiai khong bang leh chiang a chiang hi vo. A om khinsa mah kihihkik ding a, a kihih khinsa mah kihihkik ding hi. Van ni nuai a a thak bangmah omlou. Tang 10 ah, en di ua, hiai a thak chih ding thil om hiam? Sawtlam pek a na omsa, eite hun ma omsa ahi. Thil thak kichi leitung a omlou himhim ahi chi, top a. I chin kon chi di. Sam style himhim khong en leu chin. Kikhek khek thou ve maw, pasalte bang leh kichei luai kei leh leh. Kei teirawl tung a kha a lai a kikhen. Hiai lam tuak, chi ngiungiau maw, Salman Khan a bat a bangte. A kibang zenzen. Kei hi ngiungeu thou hi en leh. Huai zoh nung a, a sawtna hetlou a. En aw, pasalten kha, zel hon nun chin a tunglam khong hon kap viuviu ve maw. Ken huaite bang a sam uh khami ka sakna khat om val a, ke val lam kawk ka hih chiang a. Huai ka sak dan khat om. Ka tapa pa bang leh neu lai a hon deih ta mai zen, kum 3 kum 4 khong a. Zel hon leisak aw chi, leisak ai. Taka sam tunglam ai toh. Ken ka hih leh pa nang chu thugen hi chin a kilawm lou, hon chi sam hi. Ei a de kilawm sa lou sam hi. Ka gen nop en aw, sam style khong, ahihkeileh i puannak khong, khedap i chih khong, bang ziak a, nidang a ana thang mahmah te, thang nawnlou a kikhek khek a. Bang ziak a, puankhuai dante, khekolte, khedapte, ahihkeileh a dangdangte chia i sam style te khong, kikhek khek a i chih leh, khat a lungkimna omlou ziak a, hiai pen in kihih leh a lungkimna om hiam chia a style na kikhek toutou ana hi lele. Khat a lungkimna om den hileh maw kikhek ngeilou dia na hi. Heutupa Reverend Khamvum a dam lai in a, Mata a tuailai camp a thugen dia kizang khawm khawng a. Amah hiai a tu, kei a kiang a tu, a zi a kiang a tu. La pawlsate'n la hon sak chiang ua, heutupa Khamvum zi in, en di Thang, en di. Tulai a tuailai la pawl member te'n khedap a butte uh maw, kei nungak tung a leh kithang. Huai zoh nung a kithang nawnlou vengveng in chin, a dangdang hong om toutou in chin, tulai a huaite hong kithang kik nawn hi ve. Hon chih leh hiai Laisiangthou hon theisiamsak. Leitung a thil thak omlou, tanglai khang masate'n ana hih khitsate uh a ki-repeat hi lel ahi. Mihingte lungkimna chu na zong mahmah dan uh. En aw, khenkhat a upa lou zaw deuhte'n na thei ding uh, nidang a khekol bang a phei lam teng gak in a mong lam palh. Kei bang leh teng kha man kei, ka pute khat in hon piak. Kivual lel lou hi zaw mai. Phei teng hon gak in a mong lam palh zalzal ahih chiang a, a dang leh kinei lou chia ten mai ngai. Huai zoh nung a bangchi den a kon gen, kung fu su si khong hong kithal lai. Khekol bang i khui nak leh chu a vom hi di. Hiai a kawng lam teng leh ta lian din a mong lam zum zitzet. Kipai cheche mai. Tua huai dan kithang nawnlou. Tulai tak bang maw, kou thugente bang leh thil khong ken en en ing a, ki-update zek ngai, thil paidan et zek ngai ka chih ziak a. Tulai bang a tuailai naupang zaw deuhte, numei hileh jean khekol a ten nak uleh a vek a lian deldol ngen teng uh. En en leu chin na tate khong uh, na innsung a tuailai zaw deuhte, numei leh hi, pasal leh hi, jean khekol maw, a tai teng nawnlou himhim uh. Kawng bang leh khep nih khep thum khong khep uh hi ei. Dawk lou leh lai chia poi leh sa khol lou i vang lak a. Leh ta lian geigoi. Ei lam kia leh lou USA khong leh na huchi doldol uh. Huchi ngen a, huaiziak a thil en aw, jean khekol lian i chih nidang a leh thang ngei khin. Huai zoh nung a, en aw, a neu hon, a tight deuh hong kithang. Huai zoh nung a tu a lian zaw deuh, tunung chiang a, huai sang a, a neu zaw deuh i chih hong kithang kualkual di. Bangziak a thil khong i chih kikhekkhek a i chih leh, hiai dan style kiteng leh, hiai dan kisilh leh, lungkimna om hiam chi'n min lungkimna zongzong uh, hiai leh lungkimna omlouh ziak a ana kikheng zihzeh dan hi ve aw. Huaiziakin a leitung a lungkimna kichi zong dah mai un, omlou ahi. Style tuamtuamte a leh, kizepna, kicheina, sam met dan i chihte a leh, lungkimna zong dah mai ua, nou toh kituak in met lel mai un. Mi a dan leh va chihchih ngailou. A ziak chu lungkimna huaite om tuanlou. Tang 11na bang, den a leh kon gen khitsa chiang, zaw sem in khatvei kon gen la, i sim khawm aw, tang 10na. Khat, nih, thum. Tanglai khang masate kithei gige lou a, hong om lai dite nangawn amau nung a hong om dite'n thei gige tuanlou ding hi. Dik thou. Tanglai khang masate kithei gige tuan thah lou e maw. Nang leh maw khang sawnte'n hon thei gige tuan teuh lou. Tulai diakdiak bang maw hon mangngilh baih di dan uh en ve. Na tate khong en leu chin, phone khong khoikhoi din chin, a pite a pute khong houpih leh leh dawng se lou. A pi a pu dam lam leh theilou e. Generation a kikhek baih dan. A pite khong pute khong in bawi chi chi leu leh dawng lou di, bawi chi leh. Bang a chi. Thil khat sawl leh, dai aw, bangmah thei kei teh. A dam sung na tawm ua leh phawk lou hi mai. Huaiziak a, tanglai khang masate kiphawk den hetlou, ei khang tulai tak a, ei poimoh kisa lou nang a, leitung hong pai zek leh, khangthakte'n hon phawk teuh lou di, poimoh leng sa lou di. Huaiziak a leitung a maw, i poimoh sung tom lua ei ve. Huai hun tomchik na neih sungin Pathian phawk lechin, tangtawn dong a phawk di tam di na hi chi. Hi taktak ahi, en aw. Leitung in hon poimoh louh dan, kei bang thugen, tulai tak a Pathian in leng hon zang a hehpihna ziak a. Omlouhna khat nei leng. Hon phawk sawt hetlou di, midang Pathian in zang tou lel deih chiang a. Ka re dam khothang lou a zaw kem kinei theilou, chi om mawngmawng lou di. Huai hi mai, tua mah bangin nang leh om kei lechin, ka re amah omlou nung i veng leh nuam lou, chi om tuan lou, nang na om kei leh nuam zaw a sa lai leh om mai thei te leh. Siangin kon gen di aw, papi tampi tak om i ziakin, i zite'n zak lou kal in kon gen di, amau zak kon gen leh thumuak kisa lou tel di ua. Pa khenkhat bang chu maw, om kei leh uh a zi a tate khosa thei zaw di om ei tel. A pa uh a sih leh a zi a tate khosa thei zaw chi om. Lungkham huai thou ei. I dam man khawng i omsak ngai. Chiamnuih thutak leh hi thou in a, hichi'n kon chi lai di. Na zi bangin maw deih tel thak thei hileh pasal din nang hon tel lai de aw. Tel malakata khong in a neih khak net nut ziak a pailou hamham khong leh om thou duh aw. Ka gen taktak hi sim ahi. Pa khat hi ngal manpha lou lua chih leh om thei. Huaiziak a ken en hoih chin kon gen den. Nidang in a, kei khong bang leh ka theih phak tan a, kei sang a, kei tunglam a miten chu na thei phat zaw tham lai di ua. EBC bangin khawmpi lian khong i neih dek chiang maw, heutupa Thangthuam, heutupa Zelsiam i chihte khong phatuam pen mai ve amau kha. Zelsiam bang Manipur Chief Secretary in chin, Thangthuam bang IPS officer lianpi khat ahih chiang a, government van te hon pua un chin, i hall tung di tarpaulin khong hon pua uh. Phai apan khong a hong pua un chin, khawmpi hall tung tengteng kikhuh, a bang tengteng kibawl zou. Phatuam pen mah uh hilele tua kha, Thangthuam om nawnlou in chin, Zelsiam om nawnlou in chin, khawmpi leh kinei theilou chih om tuan hetlou. Nei theilou chih malak a a hoih zaw kibawl thei lai. Huaiziak a leitung in maw hon poimoh don den lou in chin, phawk leh hon phawk sawt hetlou. I hun tom lou mahmah, tom lou mahmah. Huaiziak a hiai hun tomchik na neih sung kha, Pathian neihna in, Pathian muhna in zang lechin, tangtawn dong hong kiphawk den di hi. Chih kha Solomon in hon lak ut lua na hi ve. Tanglai khang masate leh kithei gige lou ahi. Solomon in hiai ngaihtuah ahi. Kumpi a tu in chin kihisak thou in, kiliansak thou in, a lal den di, kumpi a tu den di a kisak leh, hon ngaihtuah sausau leh, keimah a ka pi ka pu kumpi a na tute leh min phawk nawn tuan lou. Kei leh ni khat ni chiang hong huchi lel di ka na hi ve. Bangmah a phattuamna om kei, Pathian phawk lou, a chihna hi pen mai a. Hiai ban a bung 2na kon koih pah chet a hilele bung 1na tang 12 apan kon simsuk di aw, hiai kon gelh lou. Ken kon simsuk thou. Bung 1na tang 12. Kei sinsakpa Jerusalem tunga kumpipa ka na hita. Pilna in van ni nuai a thil kihih khempeuh zong a chian dingin lungtang ka na pe ta. Pathian in mihingte tunga puakgik na guan na mai zen e, ka chi ahi. Tang 14 ah, van ni nuai a thil kihih khempeuh ka mu ta, thil bangteng bangmah lou, huih nung delh toh kibang ahi. Hiai siamthou ka sak dan, huih nung delh dun a pha ngei himhim uh hiam? Huih ka delh leh bangzah a man kha chih om ngeilou himhim. Huai toh kibang ahi. Leitung a pilna tengteng, ka hihtheihna tengteng kisuk zen in ka pang a, leitung a bang a manpha dia chih ka zon, ka zon zon chiangin bangmah a phatuam ka mu kei, huih delh toh kibang. Phak chih lah om ngeilou. Mat khak chih lah om ngeilou. Huai sangin chu Pathian ana zong kha man mahmah leng, ka zon di pen ka zong kha kei ahi chih a kisikna ahi a. En aw, tang 15na, a kihek kawisa lah kizetang theilou a, a omlou leh kimlou lah kikimsak theilou a. Ngai di, kongpi ching a, chi maw, kongpi ching a. Nidang lai a Jerusalem na ukte khempeuh sangin pilna leh theihna ka hau zaw chi in ka kingaihsun a. Pilna theisiam ding, haina leh haigamtatna nangawn theisiam dingin ka na pang a, ahihhangin hiai nangawn huih nung delh ahi, a hang bel, na ngai ua leh hiai ka deih mahmah. Tang 19, tang 18 ah. A hang bel, pilna a tam semsem leh lungkhamna tam semsem a, theihna a tam semsem leh dahna tam semsem. Kipil semsem e la maw, i maban a thil tung di teng khawng thei leh maw, a nui zou nawn di kikhol lou mai thei aw. Dena sun a kon gen bang i theihlouh ziak khawng a, bangmah leh ngaihtuah khollou in lupsukna leh lukham toh, lu a kisuktuahna leh nak puak dildil, chih khawng i om khawng bang leh i pil louh ziak in a kithamatna om thou hi. Ka gen sek bang a pil loute ve i mu theilou. America te, America President te ka na et et, Obama kha. I pil leh pil in chin, a figure leh hoih mahmah in chin. President hong chin tung a a sam kang lou. A sam kang lou, hilele amah leh en zui kik leu chin maw, President hong hih sung mah a, a sam hong kang zulzul mai. A ngaihtuah chu tam mahmah hi di chi kei ve. A A ngaihtuah tam lua mahmah, a gintak sang a haksa a sak zawk tam hi ding chin, ih leh ihmut taktak chih neilou hi di dan e ve. Donald Trump bangin tulai tak a maw gen leh dakkar 3 ihmutna hun ka nei chi thil. Pil uh, thei leh hau uh. Huaiziak a ihmut man di hun neilou hi mai. Huaiziak a Solomon in leh pil semsem leh lungkhamna di tam semsem a, theihna tam semsem leh i dahna di tam semsem. Huaiziak a leitung thu khong chu bangmah leh thei khollou, Pathian mah thei in lungmuang takin om miumiau leh, huai khong mah a nuam pen ana hi di dan e ve. Pathian theih mah hi mihing a dia poimoh pen, hon chi sak ahi. Bung 2na en suk aw, khatvei ding tou zaw lua leh. Kizen i aw, oi. Leh tawl sim tou ta ni uh teh. Tut bang leh gimuai thou, na zun uh suak khia leh. Minute 3 zun thak theihna hun i hong zaw lua aw. Giahna lam a pai se lou hi nia khong hon tha mengmeng un aw. Bang, kem ka neihna khat uh, zun thakna hun hon tha leh, ngan zan nak tep lua mahmah uh. Lut kik ua kikham mai. Buai huai thou. Ngan za kham chi chiai sa thu kigen kha ngi. A gim dik kha haksa mahmah. A om a. Ngan za toh kisai ka gen lailai na, Kailam ah chialpi va bawl. Piangthakte'n campfire bawl di chi ta ve un chin. Na thil chin uh a hoihlou, na theihlouh uh khenkhatte hal tum di na neih uleh, lai leh non gelh dua, na gelh louhte a van mahmah leh chi leh. Ngan za bek pi nga bang hong kipolut. Biakin kong a ka hal dek uleh, vuah hong zu chit chiat, biakin sung a kon hal uh tu ka rai. A zingkal a mit khua bawk thi thi ai. Kei bang hong pai zou lou hi zezen ke, ni khat ni tuang. Kikham petmah. Ngan za bek nga kon hal uh tu. Nuai ni kikham petmah hi mai hi. An kam bang lim zezen. Kisukhalna kawm a kon gen hi a. Ya. Bung 2na i lut suk nawn dia. Pathian tel lou a leitung a nopsakna kichi bangmah a lawhtak a omlouh dan. Hon gen suk nawn hi vo Solomon in. En aw leh, tang 1na kon sim pah di. Ka lungtang kiangah kisa inla, nuamsakna in kon chian ding, nopsakna noptal mah di in ka chi a, ahihhangin nopsakna zong bangmah lou ahi. Solomon in, ka lungtang, ka hinna, ka sa pumpi kiangah nuam na sak bangbangin, na enjoy theih bangbangin a, na hinkhua, ka hinkhua enjoy dingin a ka kipe khia. Hilele ka hih lamlam ah bangmah nop ka sakna leh om tuan lou. A ban ah tang 2na i chin kon sim suk pah. Nuihna lah haina ahi lel ahi a, nuamsakna in bang lawhtak ahiam ka chi. Amah bang kumpi in chin party bawl a, chiamnuih siamte khawng, a lungkham mang bat ni khawng ah, chiamnuih siamte khawng toh nui khawm a, a omna mun uh leh om lou tel di. Hilele ka ngaihtuah tuah chiang nuihna leh bang a phattuamna, Pathian neilou pi a mawk nuih. Phattuamna di om tuan lou chi, tang 3 ah ka gen nop khat hong tung dek, tang 3 ah. En aw, Solomon in zu leh na dawn dan e ve, tang 3 ah hoihtakin en leng. Zu in kei leh kei kipahsak ka kisawm a. Pilna zang a ka kingaihtuah leh haihuaina lellel ka hi. Mihing adingin van ni nuai ah ni tawmchik a dam sung bang kithaman pen hiam chih muh sawm ka hi. Ngaihtuah leh, Solomon in zu leh na dawn hi. Hiai zu kha a translation dang khawng en leh chin khamtheih tuamtuamte leh a genna vek ahi. Zu leh khamtheih tuamtuamte in kei leh kei lungnopna hon pia hiam chi'n ka na dawn a, ka na hih thamtham. Hileh ka ngaihtuah tuah chiangin, pil leh ka na kisa chi zomah. Zu dawnte maw, pai kisa ngeilou himhim. Kham deuhdeuh leh bang sappau khong pau lai uhi. A dawn ma ua pau ngeiloute bang leh maw, hong pil deuhdeuh. Pil uh ahi ka chihna chu maw, zu dawn innsung khong nei na om uleh, a dawn kham leh leh kon maitang kawk nai leh lou kingaihtuah in na zang pah unla. Heutupa Khamkholun in thu a gen chia, tua ka gente, nang hon gen kha leh hon gen hi pah mai ka hi, chia a hem gen sese lou bang in a. Thil hoih khollou khat a zak dan uh gen leh chiamteh kilkel se uh. A zing chia huai teng ton phin suk uh. A hoih sim khat gen leh a zalou bang uh. I zukham lung a na gen in kua na thei dia, chi lai ve. Gilou ve. Ka taktak a. Huaiziak a Solomon in leh, zu in kei leh kei kipahna hon pia hiam ka chi a, ka na dawn a, khamtheihte ka na hih a, pil leh ka na kisa hileh ka ngaihtuah kikkik leh haihuaina kha hetlou dia len kip ka na hi ve. Min kha, ei pil kisa leh leh nung khong en di hon chin. Ei chu mi hehpihhuai ve maw. A khosa khoih kha tai ve maw. A nupa kal uh khoih kha tai ve. Hon chi heuheu lel di uh. Zan lam in a, kei tate leh bang hong chi di thei tuan tha lou ka hi, khovel se lou mahmah. Pastor te tate, evangelist tate leh Setan in dawm tuan kei. A hoihlou pen di lei kha thei ni uh. Hilele zan lam in a ka tanu a lian pen, tu BA second year zil in chin, freshers meet ka neih ni un a. Nang na min bang, na veng uh koi veng, na nu leh na pa kua chi'n ban dot un chin. Pa, ka lawmnu'n a pa gen ngamlou. Ka hehpih dan. Ka lawmnu'n a pa min gen ngamlou. Huai zoh nung a hon gen chu, pa, nang ka pa na hi hampha thou e, ka pa Damkhothang ahi chih khong gen nop thou e chi. Ka kisa thei song a ka gen hilou. I tate khong in maw, i min, mi lak a gen di leh zum chih khong thei. A zu a sa kibualbual mai. Huai ka pa chih lel di leh haksa sa om uh. Au chih chiang bang a kham chia, na pa maw non zumpih khang chin lam lai zomah di. Gilou ahi, zukham hoihlou ahi. Unaute, hoihlou taktak ahi. I tate effect ahi. A tunna di tan uh tung zoulou ahi. I inkuante zum uh ahi. I nu i pa tui ken uh ahi. Taktak in a. Mi lak ah leh kihel ngamlou ahi. Huaiziak tak a Solomon in, pilhuai ka na sa mahmah leh ka phawk khiak tak leh hailou mahmah, sawt hailou ka na hi. Hilele maw, Solomon in a zu dawn kha, a mawk dawn hi teuhlou. Leitung a khangthakte tomchik a damsung un bang pen tak hileh uh kithaman dia chih a zongzong ka hi chi. Zu dawn kithaman ahi na chi ngeingei leh chu dawn un hon chi di. En chu zu i dawn leh i belte'n thuak, i van neihte'n thuak, i inn in thuak, i zi i ta'n thuak, i inkuante'n thuak, en thuak lai. I society leh thuak phaban lai. Hileh Solomon in zu a dawn kha, khangthakte'n bang hon hih, bang pen tak hon hileh uh kithaman dia diam chih. Ka zonna lam a zu dawn a kithaman hiam chia zu ka na dawn ahi chi. Hileh zu hon dawn un chilou chin, bung 12na khong sim leu chin, Pathian hon thei un aw chi. Huai ah metna om ahi. Huai ah kipahna om ahi chi. A ban ah, tang 14, 15, 16 kon sim suk di. Thil sawm leh guan tampi ka nei a, kei a dingin innte ka lam a, grep huante ka bawl hi. Hiai kha chin kon explain zual di aw. Thil sawm leh guan a chih plan tuamtuam sep leh bawl di tampi ka guang a, kei a dingin innte ka lam a, grep huante ka bawl hi. Hiai a grep i chih maimai inn kiang khong grep te lou chin, amau chu farm lian pipi a bawl uh, source of income, a sum nak dia bawl uh eive. Huai lai a mi hausate'n a sum muhna hoih penpen uh grep farm khong ana hi. Huaiziak a grep huan lian pipi leh ka bawl a, innte leh ka bawl a chi khong. Solomon tuk a, en aw, inn leh lou hoih nei a lungkimna di om hileh tuh, inn leh lou leh tampi nei. Kei bangbang a inn luah kha, bangzah a om din kon gingta, inn luah kha nuam khollou ve siangsiang a. Inn neite bang in luah ut sim leh uh, ahihkeileh deih kei sim leh uh, kou ka luah ut ta, na na kihem phot di uam. Amau khonung a i theih thak leh a luah leh tuan khollou. Huai chia inn luah di bang i zon leh, nou zu dawnna om uh hia? Khamtheih hihna om uh hia? Chih tan khawng bang a leh, nou innkuan member bangzah? Chih khawng a dongdong mai uh ve khenkhat. Huai laitak in a inn leh lou hoihtak nei leng, inn luah sese kei leng lungsim nuam mah in chi na chih leh, Solomon in inn luah lou a deih zahzah nei hi leh leh, a innsung a Pathian toh tengkhawm tuanlou chiang a nopsakna kichi om tuan teuh lou. Inn hoih pipi sung a teng a zan na khua ihmu nawnlou leh i om ta ve uh. Tang 5 ah, huante ka bawl a, singnuai a khawlmun nuamte ka bawl a, theikung namkim ka suan a, ka singsuante buahna dingin tuikholhnate leh ka bawl. Solomon kha taksap a neihlouh dan en aw. Huan lianpipi farm bawl in chin, singnuai a khawlmun nuamte leh bawl in chin, theikung leh chi tuamtuam ka suan a, ka singsuante buahna din tuikholhna leh ka nei a chih kha, Palestine gam i chih khawng, Israel gam khawng a tui deih zahzah kimu lou. Kerosene khawng, petrol khawng, diesel khawng, tampi a pianna mun ahih ziak a tui sang a petrol man tawm zaw chi. Tui khawng tampi pia lei uh. Mi nautang in a kidaih di dawn di a neihlouh lai a ken tu ka singnou suante buahna din a tawm leh nei ka hi, taksap khat leh neilou ka hi, leh nuamsa di non sa kha di ua. Nei vek leng leh Pathian a poimoh zaw nei khalou. Nopsakna om tuanlou ahi chihna. Tang 7na i simkhawm vek uh aw, kisukhalhna kawmin tang 7na simkhawm ni a leh, khat, nih, thum. Sila numei leh sila pasal ka lei a, ka innsung a a piang sila dang tampi zong ka nei. Keima a Jerusalem a na om khempeuh sangin bawng honte leh belam honte ka hau zaw. Hiai mipa kha a gen nop tak eive, nidang a sila suak market kichi na om eive. A diak a hiai sapkangte khawng kha long lianpipi a tuipi tung a khual hong zin di un chin, Negrote khonawl khawng a va khawl sese di uh. Huai a khonawl khawng a khawl chiang a, a long sung a cinema khawng hon suah di un chin, Negrote tampipi film en dia hong lut uh. A hong lut chiang a film pan un chin, a kong teng khak leh chiang zaw lai di chin, a kong hon khak uh, a film kipan a long leh tai. Film bei chiang chu matsa hi mai uh. A gam uh tun chiang bazar khawng zuak uh. Huai ah Solomon in sila numei leh sila pasal leh ka lei suak market ah. Ka sila dia ka leite ka innsung a hong kiteng in tanu tapa leh hon nei zaw mah uh. Huai a gen nop chu, kei chu khut zep in mun khat a na om hiuhiau leng leh ka suak nasem dia sing a sim nei ka hi. I chin gen leh, lian pen dinmun position sang penpen tan kumpite lak ah leh kumpi tungnung pen ka na hi. Huai chiang tungte nuamsa di na sak uleh, Pathian a neih kei uleh nopsakna om tuanlou. Huaiziak a Jerusalem a om khempeuh sangin bawng honte leh belam honte leh ka hau zaw thamtham. Leh ka hauhna leh kipahna hon pe tuanlou hi. Pathian nei khalou ka hih ziakin. Tang 8na bang ka sim chiang a maw, nopsakna ana zon dan ngaihtuah a leh tang 8na kon sim di. Kei adingin ngun leh khamte ka kaikhawm a, kumpite leh gam seh khente apan goute ka kaikhawm hi. Numei leh pasal lasa mite ka nei a, pasal nopsakna numei koihkhawmna nangawn ka nei chi. Sex a leh kibua leh kei ve hiai pa. Zi 300 nei in chin, mei, a zite panpihtu aman a ut leh zi dan a a luppih theih, 700 toh. Zi 1000 nei. Mi khat bangin a gen. Zan khat in khat khat dan i leh leh kum khat a khinlou dek ka hi a. Ta khat chiat nei leh leh population chu kibehlap phat mahmah mai thi. A gen nop maw, zi hiai zahzah a neih. Bangziak ahia chih leh a mawng neilou in chin, sex ah lungkimna a om hiam chih ana zong in chin ana khekkhek dan hi. A gawng zaw deuh, a thau zaw deuh, a vom zaw deuh, a kang zaw deuh. Huaite ah nopsakna om hiam chih ana ban zaw nei ve hiai mipa. Sex a leh khawk pen. A laibu kigelhna khat bang a maw, hiai Solomon kha pasal piching ngen ei ziakin laibu ka sim khak khatna kon gen di. Khual a zin leh leh maw, sex a hat luat ziak a numei Zan thum leh li a giah di leh, li leh nga tonpih ahi chi tel hi. Seba kumpinu bang maw, huai laibu in hichi a gen hi va, Seba kumpinu bang Solomon hausakna thu na za in chin, a enkhe dia hong kuan chi. A enkhe dia na kua, a va kuan in chin, huai minu bangin a pai kik a comment a piak chu, a gal a mi gen zoh sangin a mun a ka muh leh a hausakna thupi zaw lai chi. Huai laibu khat bangin chu hiai minu leh sex na neihpih man ahi chi top. An huan sak in chin a nekpih di. Meh chi sawh al pen mah a al a sawh chi. Huai kha common room lianpi om in chin a lai a tui dawn di koih. Amah a room ah, hiai room khat, hiai room khat, Seba kumpinu a giahna room om. Huai kha zan a light off in chin, hiai a tui siang ka koih a dawn ut peuhmah in kei phalna a la di. Thangkam e Solomon. A meh uh a lou mahmah chia zan a Seba kumpinu tui duh ta, mi lum khin ta chia vak khiankhian a, huai tui hong dawn leh Solomon thang a awk gei chiang a Solomon in giahpih thei chi tel. Huaiziak a hiai minu toh a suante a taksa uh leh leh ta lian sese ahi chi. Huaiziak a Solomon kha sex a leh hat in chin, sex a leh lungkimna banzon banzon, zi khat nei, lungkim lou khat nei, lungkim lou a dang nei. Huaiziakin a sex khong a leh kipahna zong sese dah mai ua. Solomon in a zon zah in la na zong zou tuan kei uh. Lungkimna pe lou ahi. A tang, en aw, tang 8na bul patna en le chin, kei a dingin ngun leh khamte ka kaikhawm, suang mantamte ka kaikhawm chi. Hilhchiantu khat ka simkhakna bang a Solomon kumpi a tut lai a, Lebanon gammang a feet 12 square a lian, feet 12 square a thuk a, suang mantam a dim in a koih lut chi tel. A hau ut di dan. Huaiziak a leitung a amah dan a hau om nawnlou di kichi top mah ahi. Ei khenkhatte bang zungbuh neuchik a mantam deuh bun kha zek bang leh mi muh louh di lau chia. Aman chu inn dim a koih. Ei leh nopsakna kichi huaite'n pe tuan lou. A ban a maw, en aw. Kumpite leh gam seh khente apan goute ka kaikhawm a chih kha. Solomon kha mi dawi lou ka hi chi uh. Kum 40 kumpi a pang in chin gal khatvei leh dou lou chi. A khuak leh zang. En aw, hiai mipa a pil dan. A gam ama omna kumpi gam kha mun laizang a om in chin, hiai lam a gam dang khat om, hiai lam a gam dang khat om, hiai lam a, hiai lam a, hiai lam a, a kimvel a gam teng om uh. Hiai a kumpi khat hong hat zaw deuh a a theih chiang maw, va kuan vengveng in chin, huai a kumpipa tanu khat a zi dia va la chet. Hiai lam a leh la, hiai lam a leh la, gam tengteng a dia a makpa pau ahihman a maw, non dou lou di man chia kum teng a a tax pia uh. Huaiziak a gamte leh gam seh khente apan goute ka kaikhawm a chih huaiziak ahi. Gam tengteng in tax pe vek uh a dou lou di man. A hau di dan. Huaiziak a a income leh hoih, hau lou mahmah, suang mantam leh inn dim a nei. Hilele, Pathian ana neih khak louh ziak a maw, a poimoh penpen Pathian ana neih khak louh ziak a nopsakna kichi himhim a hinkhua om tuan lou ana hi tel. Khenkhat i lak ah na hinkhua paisa sum leh pai leh ana nei kha. Muhna leh hoih pipi. Hilele Pathian toh lou a ana zang khial kha. Dik mahmah eive a chih leh om tawk ding. Aw, Pathian lou in a hi thei kei mah e. Nopsakna i chih taktak sum leh hi kei. Numei khenkhat khong na kimawl kha bang na om ulele maw, nopsakna pe tuan teuh lou. Na hinkhua ua na muh teng a guilty feeling om zomah di. Kisiamlouh tanna toh na hinkhua om den lai. Kei bangin hichia ngaihtuah ing a. Zi nei ing a, kei hon it mahmah, kei leh ka it mahmah khat. Kei zi hilou numei dang anga om di chih ka ngaihtuah chiang ngaihtuah zou lou hi mai. Leh khenkhat ten poisa lou. Huai lungkimna om khak leh. Ta thum bang nei ing, ka tate nu hilou numei dang tungah angkawmsan di chih kha ka ngaihtuah chiang, ka tate zuausan suak ding. Mi khat a testimony ei mi mah ahi. Nidang a na gilou mahmah, New Lamka te mah ahi a. Khatvei hon gen. Ka hun lai in ka na gilou lou mahmah. Numei naupang hiai kum 17, kum 18 mi lak khong. Sex ka na neihpih om a, a gen uleh ka that di chih khong ka va om. Hileh kei leng kongpi ching tou a zi kon nei a, tanu kum 17, kum 18 mi di khong kon neih leh, mi tanute ka bawlsiat bangin kei tanu mi'n hon bawlsiatsak leh a na mah di chih ka ngaihtuah khia. Toupa'n huai tungtawn ka khelhna hon musak. Piangthak a hinkhua kikhek vitvet khat ahi amah. A lehlam tak ah a gamtat giloute'n Pathian musak ahi mai a, mi hampha chu hi. Huaiziak a sex a leh lungkimna omlou, suang mantam neih a leh lungkimna omlou. Lal pen, lu pen tan a tut a leh lungkimna kichi leitung a omlou, Pathian i neih kei leh. Huaiziak na lungkimna taktak di chu Pathian chauh ahi aw. A ban ah, tang 9, keima Jerusalem a vaina hawm khempeuh sangin ka thupi zaw thamtham a, hiaite khempeuh ah ka pilna in a hon ompih. Ka mit in a lunggulh peuhmah piaklouh neilou hing, nopsakna bangmah zong ka lungtang it lou hing. Ka khut nasep peuhmah ah ka lungtang kipak a, hiai mah ka sep gim thaman ahi. Hiai teng khempeuh ka neih hangin bangteng bangmah lou, huih nungdelh toh kibang hi. Phattuamna bei ahi. Mihing a dia lungkimna chu i khut a i sep gimna man huai i nek huai hi mai a lungkimhuai pen. Huchi kawm a Pathian phawk. Huai kan a lungkimna omlou hi mai ahi. Den cheleh ka gen suk ut om lai, hiai toh kisai. Huai ban ah tang 12 a message hon khek nawn. Pathian tellou a pilna neih leh bangmah a phattuamna omlou hon chi zong hon mu nawn hi vo. Tua khit a chi ve, tua khit ka chih den a kon gen suang mantam a lungkimna om hiam chiah na zong mu lou. Numei a lungkimna om hiam chiah na zong mu lou. Zu leh khamtheih a lungkimna om hiam chiah na zong mu tuan lou. Leitung a kumpi lian pen hih tan a lungkimna om hiam chih huai position tan leh na tung lungkimna om tuan lou. A tawp a, tua khit a pilna sut ding a ka ngaihtuahna hi ing a. Haina leh haihuaina sut hing, a kihih khinsa ban kumpipa thakhengpa'n bang hih thei tuan ding ei ta. A gen hiai ve. Kei kumpi ka kithupisak louhna a, keima a kumpite sep sang a thupi zaw leh ka sep theih om tuan lou him. Huaiziak a kei zon tuk a thupi zaw non zon zoh di leh om tuan lou, ziakin ka gen teng a dik in hon pomsak unla, Pathian hon phawk un aw chi. Tang 13 ah en aw. Pilna leh haina koi pen a kipahna om hiam chih hon zon leh khatna hiai hon mu hi. Khomial sang a khovak a hoih zawk bangin haina sangin pilna hoih zaw hi chih mukhia ing. Wow. Pilna leh haina koi pen a kipahna om hiam chih hon zon leh khomial sang leh khovak hoih zaw hi ven. Hai sang pil mah hoih zaw e chih hon mukhia hi ve. A thil muh hiai chiang a bei hileh tu maw, pil leh nopsakna om di toh kibang hi ve. Hileh a ban hon zon beh hi maw. A ban hon zon beh leh hiai in mu hi ve. Mipil in a lungtang a mit nei a, mihai bel mial lak a pai ahi. Oh. Mipil in a lungtang a mit nei a khuak zang a, tawldam zaw deuh a nek di mu. Hileh mihai tu mial lak a pai toh kibang, a maban di bang tung dia chih kitheilou. Huaiziakin a pil mah hoih e chih hon mu in chin hileh a ban hon zot beh leh maw, ahihhang a a nih ua a tawpna uh kibang hi chih hon mu. A gen nop hiai aw. Mi khat pil a pil din, khat hai a hai di. Hileh i tawpna kibang thouthou. Gawtmun lut veve. Kei bangin maw, a hai zaw deuhte'n gawtmun leh thuak zou zaw deuh de gingta kei ve mai a. Ei a pil deuhte ve thuak zou lou se di. A sa bang leh phawk baih chitchiat di ve. A hai min miatte'n chu sa leh sa zok lou mai thei ve aw. Bangtan hiam khon thuak zou di. Ei a pil deuhte sa sak a sa baih chitchiat zaw mah di. Huaiziak a Solomon in kei leitung a pil mahmah, mihai ka sak bang leh na om. Hileh ka ngaihtuah leh mipil in a lungtang a mit nei ven, mihai chu a maban di leh kithei kei. Huaiziakin pil mah hoih chih hon sut. Hileh tawpna hon muhkhiak chu mipilpa toh mihaipa a tunna kibang. I tunna kibat thouthou leh mipil i hihna bang i tuan di. A ban ah, hiai chu lechin kon koih dia a gen kibang. I tanau khat i om kha leh leng theisiam unla. A gen uh nalh ka sak mahmah. Nidang ah Lamka ah an khing zong pai chih khat om in chin. Tawl khat a khabe mul khawng hoihhoi hi vo. A sam bang leh hoi sau nipniap zomah. Amah kha nganza nak tep lam ah man chin a ngaihtuahna teng buai. Nganza khawng a hoihlouh khiak dan. Na khuak maw normal kik chih om thei khollou ahi chi tel uh. Khatveivei bang mi khat in, khatvei bang mi khat in an ne. Nganza na kham lou chia. A meh uh a leng dan a mun beng e. Nganza tip chiang ua kha, a banban i chia pai zel uh i chia. Bang chi i nidang a. Ka na zak kha kom ve, mai kangkar chi uh i khat. Nang, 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 chi chia. Inn a an ne, a sik keu pen a nganza sa in chin a pa kiang a, hio. Pa te pheisak dek chih bang leh om chih khat om. Min tawntawn a kon gen kei leh a dan omlou. Nganza lung leh om hi chiang a i lak a. Zan bang a leh ken za pah. Ka gen nop a. Nganza nak tep lou in buai e ve, lungsim buai. Sam hawi sau, khabe mul hawi sau. Mi an nek khopna teng a mou, lopna teng a mou, khakna teng a an nek diam hiam chia zongzong, huaiziak a an khing zong pa kichih thuah lel mai in. Tawlkhat an nekna di mulou in chin tanau chu thei. Zingkal dak 10 lak vel a tanaute in khat gilkial lou mahmah chia va kiu. Va kiu leh, a tanau pa, a inn nei pa leh sam sau in a mul, a khabe mul sau. A kiu pa leh huchi bawk. Kong kihong un chin ki en toh an khing zong pan confuse gawp in chin. Nang kei maw? Chi leh, inn nei pa hehlou mahmah in chin, pawt vengveng a sam tan khabe mul kiat ahi chi. A zi hong pai tak a bangchi tuni na ngil na vitvet chia chi leh, huai pa toh kibat kua ut di chi. Ka ngaihtuah leh, inntek pan kha sam sau toh khabe mul sau hoihlou dan a ngaihtuah leh, a kibatpih a theih chia tan hi lele. Ka gen nop a, Solomon kha pil kisa mahmah in chin, hai a sak bang om, hilele a phawk kik chia, ei, mi hai ka sak pa toh ka tunna duh kibang thouthou lai. Ken i chia chi lai kei ve. Pian ken a mi haite bang chu maw. Nang toh na vaihawmna kibang dia ken gingta theilou. Naungek sia leh phathei nailoute toh, pian ken a mi haite case toh, tuni a ngaihtuahna nei thei khat i case kibang hetlou di aw. A ziak chu hotdamna i chih i decision in chin, i thupukna Jesu i san hia, pian ken a mi hai khat in thupuk theilou, naungek in leh thupuk theilou i chia, amau vaihawmna toh ei a chu kibang lou i nin di. Toupa'n amau a tuam a sai dia ging kei. Hai i sakte bang a lutsak kha mawh ding zaw mai. Khat bang, hiai mun mahmah i va kem nei. A pat ni zan a, hiai a zil kham a kham khat in. Heutupa, naungek sia leh phathei nailoute, a si chiang vangam a pai di uam? Nan chin chin. Bang a naungekte buaipih ngai kei nang la. Ka chih leh, huaite leh thei nuam himhim kei a chi sa. Nal pipi om thou. Kisukhalh zel kawm ngai ka chih thu hi. Huaiziakin a pilna in leh maw, bangmah a lohtak leitung om tuanlou. Pathian neite i mipil. Huai banah a message hon khek nawn in chin, Pathian tellou a neih leh lam leitung thilte bangmah a zatna di omlouh dan, a phattuam louh dan hon gen suk. En aw, van ni nuai a nasep peuhmah kei a ding a haksat manin hinna ka hua. I hate life. Chi ve English a. Ngaihtuah kha ngei miumiu a. Inn leh lou a deih zahzah nei pa, zi a deih zahzah nei zou pa, sum leh pai a deih zahzah nei zou pan, hinna ka hua. Ei khong chih di leh kilawm zaw. Mi gari khu teng nam in. I sa bang sang a sang thei chu. Hilele, hiai chu a deih zahzah gari chi leh la nei zou, inn leh lou chi leh la nei zou. Hileh hinna ka hua chih theih leh tu. Hausakna sum leh paite'n kipahna pe teuh lou hi ve. Chih kha phawk huai, ngaihtuah huai. A ban ah maw, en aw, tang 18 ah, ai, takin hon na ngaihkhiak sak aw tua, kon sim dek. Ka nasepsa peuhmah, ka nunga hong om ding mi a ding a nutsiat ding ka hih manin, van ni nuai a ka sep khempeuh zong ka hua hi. Solomon in maw. Ken inn tampi na bawl di, sum tampi na kaikhawm di, suangman tampi na kaikhawm di. Hileh ka nungate dia ka nutsiat di hi lel tak. Khatvei hiai thu ka gen leh maw. Veng nuam ahi vo. Papi khat hong ding tou in chin. Solomon a kisik lou di hilou hiam heutupa. I nunga i tu i tate a di inn leh lou nutsiat zou leng. Paching khat kihi zaw mai lou di. Bangziak a inn leh lou a tu a ta a nutsiat dite kisik lawmlawm ei ta Solomon. Chiang dong in chin. I maw, tang 19 leh om ei ngal ve ka chi ve mah kiang. Tang 18 tan hilou. 19 kon sim aw. Ka nunga hong om ding mi lah a pil ahi diam, a hai ahi diam chih kua'n a thei ai ta. Pathian phawk lou zen in kikhuah lou. Inn leh lou kaikhawm a na tu na tate din. Leh na tu na tate a pil kei ngial uleh na neihsa tengteng zan khat a leh zial mang thei lai ua aw. Ka chih leh kikhop tawp a ka phut thut an kawi uh. Heutupa, na thugen kou tanau sunga thil tung ahi. Ka tanau naite uh ahi, a inn uh leh huai ahi. Tapa a nei a. A tate di khual lou sam, a nupa nong pang tun tun a building inn khat tuak a lamsak uh. Leh amau Pathian phawk lou zen a ngaihtuah mah i ziak mah uh inteh. A tate uh khamtheih hong bual taktak ua, nu leh pa hong sihsan khit nung in a banda na ten kha khat leh ching lou in kou ka luah ut ta uh na kihem un. Bible chu nak dik e maw. I gam a na mitkhau taisak leu chin maw. Om lua hi. 80 leh chih lakin New Lamka. Ka nu dam theilou ziakin singtang a kipan kou naupang teng toh ka nu toh inn kong luah ua, ka pa singtang a school a sem ahi a. Huai a kha, New Lamka building inn khat. Scooter nei, amau, TV nei. Midang om nailou. Naupang hon kihi, TV khong kimu nuam petmah. Khatveivei bang inn nin luai chan na lutsak lou, a kong a a sound khong kingai. Vaite la sa maimai khong leh ki en i va sun ni tum a. Scooter bang chu a pa hong tun chiang a maw, a tyre a gial khong ki en mai hi. A gim khong lim kisa. Kingaisang petmah, building inn a teng zou lai, scooter nei lai, TV nei lai. Tu nung, tu ma sawt lou a maw. Innkuan khat in, innkuan maitam nei dek un chin, thumna nong neihsak ka ut lou mahmah chi hong chialchial. Ka kihouhou leh. 80 leh chih lai a, New Lamka building inn nei a, TV nei a, scooter neite tute na hi. Tua mi inn luah uh, kha teng a bahara pe zou lou. Ka ngaihtuahna hon dawn mahmah chu kei naupang chik khat dam sunga leh Pathian nei leh neilou hichi tuk a a khang uh kilamdang ahih leh. Toupa nang kon nak poimoh e. Mihing in a taksap taktak nang nei ve. Ka kahpih mai uh ahi te innkuan. A inn bahara di kha khat ka piaksak neilou pipi. Kap mai uh ahi amau leh sam. Na tanaute khong uh ahihkeileh, nou innsung khong leh enkual thak di uh. Inn leh lou, gou leh gamte hilou hi vo. I gou taktak Pathian nei di. Huai Pathian mah i tate pe sawn di. Huai hi ve. Huaiziakin pa tampite kikhel lou ahi aw. Kikhel nailou ahi. A tamzaw thamte bang na mel uh ka et chiah. Zu ngawl zou lou di khop, khamtheih ngawl zou lou di khop a mel leh puam a kilang ta chih om nailou hi. Khat leh nih khong adin chu hong pang taktak leu leh haksa zek di, khat leh nih adin om, huaite leh tup taktak uleh zou lai di na hi uh. Huaiziak a leitung ah mihing in i poimoh zaw Pathian hi ve. A dang i buaipihpih dekna Pathian hi ve. Tang 26na kon sim di aw. Amah lungtaisak mi kiangah Pathian in pilna, theihna leh kipahna a pia. Mikhial kiangah bel Pathian lungtaisak mi kiangah nutsiat lel ding hauhna, kaihkhawmna leh kholkhawmna, sepgimna a pia. En aw, Pathian kipaksak mi kiangah Pathian in maw pilna, theihna leh kipahna pia. Tulai a kei bang leh khatveivei chiang ka question om dekdek. Toupa, hichi tuk a na na sem ing a. Innsung a haksatna tung lai. Inn leh lou la neih chih omlou. Chih khong khatveivei chiang Pathian kiang ka khasiat dek hun om. Leh huai chih hiai Laisiangthou maw, kei hon hehnemtu. Bangchi ahia chih leh, a negu tata bang hong lohching uh. Diktatlou tata bang hong khangtou uh, ei ve zawsop a leitung ah. Huchidan khong nou leh na mitkhau vaksak leu chin na muh om tham di. A huchi chiang kei hiai Laisiangthou in phawksak in chin. Mikhial kiangah Pathian in mi diktat kiangah a nutsiat di kholkhawmna leh kaihkhawmna pia hi lel ahi. Huaite lunghihmohpih kei un. Ana lamlam di ua maw. En Pathian lau peuh leh ei a di ana lam lei kha maw di. I lel mai ana hi dan in. Mi khial hong khantouh khong eng kei un. Mi diktat khat a di lamtou ahi chi lel. Huaiziak a Pathian lau poimoh masa zaw. Pathian neih poimoh masa zaw. Den chelek kon gen suk lai di, Laisiangthou in lohchinna i chih khong bang ahi di aw chih khong i lungsim ah i na ngaihtuah din, nei leng uthuai ka sa mahmah mai a. Hiaite kon taikan zualzual dia. En aw, hiai Laisiangthou na gen hiai en aw le. Paunak bung 15 tang 16. I, ana phen un la, ana gelh un la kon chi zaw di aw. Hiai Laisiangthou hilou a tua, ei Bible tawi pen kon sim. Paunak bung 15 tang 16 khong Pathian in hiaite khong lohchinna chi zaw hi. Paunak bung 15 tang 16, hon sim ning e le, na ngai le, bung 15 tang 16. Tawmchik a hoih zaw Toupa launa toh, huai a gou thupi leh buaina sangin. Gou thupi tak nei din buaina khong toh neih khawm sese sangin tawmchik Pathian launa toh neih a hoih zaw tham. A ua hau in sanggam teng toh buai gai vek. Tanau teng toh buai gai vek. Sanga chu maw tawmchik Pathian launa toh kituak taka neih pen manpha zaw hi. Huai zoh chi hiai leh gen nawn. Paunak bung 8-na tang 10 toh 11 kon sim lai di aw. Paunak bung 8, 10 toh 11. Bung 8 tang 10, 11. Ka hihna sang unla, dangka hilouin dangkaeng hoih pen sangin theihna. Ruby suang sangin pilna a hoih zaw hi. Huan deihhuai thilte tengteng huai toh tehpih theih ahi kei hi. Manpha thei mai. Ruby suang sangin a kei na hon theihna uh manpha zaw. Sorry, khol hiai. Dik mah maw. Huai zoh chiah 16, 8-na kon sim nawn di aw, Paunak 16 tang 8. Diktatna toh tawmchik a hoih zaw, diktatlouhna toh sum muhna thupi sangin. E khong tuailaite khong len kip zou leh ka ut dan. I gen ua, i gam a khamtheih guihtheih a sum sinna leh uang mahmah chih i theih ahi. I lei Bible in tu maw, diktatna toh tawmchik a hoih zaw, diktatlouhna toh sum muhna thupi sang chi te la. Na lungsim uh vaksak unla maw, kei tanaute leh na om kha ngei uh ahi. Zu zuak a a hausakna kum tampi len kip zou i gam a om nailou hi mi. Number 4 khong zuak a a hausakna kum tampi len kip zou i khang a om nailou hi mi. A khang man ngen hi mai uh. Huaiziak a tuni hong paikhawmte'n campers te'n thei ni, Toupa, nang kon neih kei a dia hoih pen ana hi. Bung 16 tang 19. Bung 16 tang 19. Gentheite toh lungsim niamkhiak a om a hoih zaw, kisatheite toh gal lak khawm sangin chi lai. Nak dik thei lawm. Gentheite toh lungsim niamkhiak a om a hoih zaw, mi kisatheite toh gal lak sum khong hawm sangin a. Huai, Toupa lau a hoih zaw. 15, 17. Kong leh kik. Itna a omna ah anteh louhing nek ding a hoih zaw, bawngtal thau leh huai a muhdahna sangin. Naute, ken ka innsung a ka experience khat kon share di. Khatvei hiai kon sim lai aw, bung 15 tang 17. Itna omna anteh louhing nek ding a hoih zaw, bawngtal thau leh huai a muhdahna sangin. Itna omna leh anteh louhing leh lim zaw hi, bawngsa meh khong kituaklou taka nek sangin. Khatvei ka u, tu chiang a leh ka deih a bang nai kei, dawndawn lai. Piangthak zel, kum nih kum thum bang hoih zel. A siang in gelh leh kei innsung ahi a. Hilele, kingaihtuahna i neih din kon gen. Ka nu leh ka pa lau mai ve, ka pa bang a dam lai a, amah la lian lai, gilou zomah, zu kham chia. A huchih leh, bawngsa khat bei minsa hon lei, ka nu leh ka pa kiang ne uh. Ka nu leh ka pa'n a lau man ua ne uh. A nek zoh a ka nu'n a gen, bawngsa ka ne na koi lam a lut a chih ka thei zou kei. Ka ngaihtuahna hon khoih chu maw, an kam limna i chih khong bawngsa hi hetlou. Pathian lau in innkuan kituak leng, meh tui mawl lel leh a lim lua na hi. Unaute kon gen di, kham kawm niania khong a lungkimna tel lou a maw, meh lim pen polut leh chi leh, na nu na pa'n valh zou lou ahi aw. Thaupih tuan lou ahi aw. Nak sangin zan khua khua mittui luanpih uh ahi kha. Huaiziakin tuni'n a, ei Toupa, kei a dia ka poimoh zaw nang na hi ve. Thil dang hi kei, nang kon poimoh. Chi thei leng uthuai ka sa mahmah. I chi'n kon chi dia. Sum leh pai deihtakna uang lou mahmah i gam uah. Huaiziak khong mah inteh, khamtheih guihtheih leh hong uang. I theih chiat sa bang in a zuak leh uang deuhdeuh. Ei khongte'n chu kua pen taka zuak chih leh thei ban sese khang. Lan va lei lak bang tu ka rei. Huaite enkoltu di omlou hi mai a. A awlmoh zaw deuhte'n gilkial dang taka i mi hinpih om di lawmlawm chih ziak khong in an khatvei khong va pia uh. En ve society sunga huaite a enkai zou a, huai mun khong bang leh kem siangthou zou di ki om nawn tuan lou. Zalen taka hi mai. Huchih lai ni ai tengteng khong sum leh pai deihtakna khong kipan sum in a lei theihlouh. Ihmutna lei theilou ahi. Lupna hoih pen a lei thei, lukham hoih pen man tam pen lei thei. Leh ihmutna Pathian piak ahi aw. Inn hoihpi ah na nu na pa tenpih inla, lupna man tam pen a lumsak lechin leh, Pathian phawkna tel tuan kei leh i nu i pa ihmu nawn tuan lou ahi kha. Sum in pilna lei theilou, certificate a lei thei, sepna leh a lei thei. Leh pilna taktak Pathian piak ahi. Sum in den a kon gen bangin sa a lei thei tham. Leh an kam limna sa hi tuan lou ahi. Na nu it inla, na pa it inla, na innsung a ki-itna om taktak leh, meh tui mawl chauh ta leh, thau zou mai uh ahi kha. Sum in damdawi inn hoih pen hon tun zou a, hon ki enkol sak zou a, leh a damna taktak sum in lei zou lou, Pathian piak ahi. Sum in maw kipahna lei theilou. Hau deuhdeuh lechin hon hazat di tam deuhdeuh. Na tanau teng la kilamen. Na tunga phun di lungkim lou di om, sum ziak a unau kithat leh om, innkuan kithat leh om, pata kithat leh om. Kipahna taktak zaw Pathian neite ahi. Sum in mel hoihna lei thei kei, leh nang ah Pathian mel dawk ngeingei leh maw, na hoihna dawk hi mai. Sum in bitna lei thei kei, fencing chu a bawl thei ve. Building inn hoihtak a tung khe thei ve. Fencing leh dai sang penpen a kai zou ve, leh a bitna taktak zaw Pathian piak hi thouthou. Huai ban ah sum in maw hotdamna lei theilou ahi aw. Na tangtawn in na di taktak sum in lei theilou. Huaiziakin Toupa, ka hinkhua ka poimoh zaw nang na hi ve. Huaiziakin thil dang hi kei, nang ahi kon poimoh. Toupa nang kon ngai, kon it. A sap pa'n gen leh, "I need you, Lord." Toupa ken nang kon poimoh. Ei mite kha khatveivei chiang a, i kam mahmah bang a leh Pathian i itna leh kigen khe khalou kei bangin, ei pau a i gen sa leh khatveivei chiang sap pau khong a, "I love you, Lord." Jesu kon ngai. Chih khiak khong a feeling om zaw thei mai kei ve ken. Toupa ka innsung un nang kon poimoh uh e. Ka nupa kal un nang kon poimoh uh e mai zi. Ka tanau kal un nang na poimoh e. Ka nam un nang na poimoh e. Ka society sung a nang na poimoh e. Ka veng sung a nang na poimoh e. Toupa nang sang a a poimoh zaw khat leh om kei chih tuzan ka thei. Nang ahi kon poimoh. Kon zonzon nang na hi. Hong kihilh in. Hong kilak in. Na itna thu hon zasak in. Muh di omte hon musak in, ka khalam mit hon hihvaksak in. Toupa nang kon poimoh ahi chi thei chiat din Toupan a thu i gen tengteng i tan chiat uh din hon vualzawlsak ta hen. Tuzan a hiai teng zang dek hi a, minute 10 phalou deuh, minute 5 leh chih khong kong advance in kong khawl a, huai teng zing chiang a a recoup-na di ngaihtuah thou di ka hiam. Hon chi dia, Bible sim di kon pia aw. Zing chiang khong a i Bible gen tou di. Huaite advance in na sim un la. Na sim sung a leh Toupa houpihna tang thei, kon gen chiang a leh nong chian zawk semna ding un. Tuzan a tu maw, i pai chiang a Bible simna hun, devotion hun chih khong, zingkal i thoh khong chia leh om tai chiang tua kon piakte non sim di, hiai khong a vak thang zel zul lou in. Khenkhatte bang ei thei leh cabin khong lut un la, thumna nei kawm, Toupa, nang ahi kon poimoh. Hong kihilh in. I la a leisak bang in, midangte na veh bang in kei leh hon pel ken Toupa. Na hotdamna hon musak in. Kem hiai zah vei ka lut hileh a taktak tan ka tun louh hun a tam lua, Toupa nang kon poimoh. Chi'n Pathian i zong di uh. Nidang khong a khanglui zaw deuhte khong kem a neih chiang a gamla ka va kizong ua a chih bang leh ken hoih ka sak hun om ta hi. Ei va zon a va zon khiak di kei leh leh Pathian va buan di. Ngen di. Huchi Pathian kha i zon kei leh piang lou ahi, a zongte'n mu ahi, a kiute kihon ahi, a ngente kipia ahi. Chih lungsim toh Bible leh na sim taktak ula thumna toh na kilanlan din Toupa min in ka hon ngen ahi. Khatna, Genesis bung 3. Genesis bung 3 tang 1 apan in a tang 7. Genesis bung 3 tang 1 apan tang 7 maw. Huai zoh chiah Exodus bung 20 tang 1 apan 17. Hiai chu thupiak 10-te hi di. I leh khat khat in bang a gen nop nai diam chih hon sim un aw. Khatvei kon gen thak lai, khatna Genesis bung 3 tang 1 apan tang 7. Nihna ah Exodus bung 20 tang 1 apan 17. A thumna ah, huai chu tang 1 chauhchauh khong hong hi di hi. Sam 51 tang 5. Sam 51 tang 5. Huai zoh chiah a dang kon pe lai dia. Rom bung 5 tang 12. Rom bung 5:12, huai zoh chiah a dang. Marka bung 7 tang 19 apan 22. Marka bung 7 tang 19 apan 22. Huai chiah khat kon pe lai. Tuzan a sim gaih teitei di chih leh tuanlou, zingkal chiang a mimal devotion a leh sim di, zing khong sun khong a i hun awlte leh sim zel di ahi. Isai bung 53 tang 1 apan in tang 7. Nih kon pe lai mai. Isai pen kon repeat di, kon gen thak. Isai bung 53 tang 1 apan tang 7. Huai zoh chiah Sam 22. Sam 22 tang 14 apan 19. Khatvei kon gen thak, Sam 22 tang 14 apan 19. Huai chiah khat hi lai di. Johan bung 1 tang 1. Johan bung 1 tang 1, huai zoh chiah tang 11, 12, 13. Johan bung 1 mah ahi a. Johan bung 1 tang 1 hon sim di uh chi'n a, huai zoh chiah tang 2 tang 3 a sim ngailou phot di. Tang 11, 12, 13. A theisiam loute'n lawmte gelhte ana en kik un la, tuzan apan huaite non vel di ua, non sim di ua, thumna toh kilan di. Toupa, a taktak gam ah hon pi in. Hotdam ka poimoh, nang kong kisam. Chi thei chiat din a, a thu i gen tengteng Toupa'n i tan hon vualzawl hen. Pastor in a thupuan di a neih ziakin a, huai, amah i sam di a.